Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад Биасланов. Исана 5-абилеб июналда тӀубалеб буго нилъер машгьурав шагӀир, хъвадарухъан, мугӀалим, лъикӀав гӀадан, яхӀ-намусалъул борхалъуда кӀусун вугев МухӀаммад Биаслановасул 80 сон. Дие бокьун буго гьесда тӀоцебесеб иргаялда гьаризе халатаб, талихӀаб гӀумруги, чорхое сахлъиги, рукъалда баракат лъеги, иман-адаб бугел лъималги рахъаги, лъималазе лъималги рахъаги, одо МухӀаммад. Мун вуго гӀадамазе хирияв, росдал жамагӀаталъ цӀакъ кӀудияб къиматги гьабулев, Дагъистаналъул хъвадарухъабаца къиматги гьабулев чи. Дур тӀехь къватӀибе бачӀараб мехалда, ТӀелекь росулъ гьабураб презентациялда гӀемерал гӀолохъабиги ракӀарана, жамагӀатги бакӀарана, лъикӀаб кӀудияб къиматги кьуна, одо МухӀаммад, дур тӀохьойги, дуйги. Гьелъго бицана мун кин гӀадамазе вокьулев вугев, кин жамагӀаталъе вокьулев вугев. ГӀадамасул къимат кин лъалеб? ТӀоцебесеб иргаялда жиндир гӀагарлъиялъ, хъизаналъ гьабулеб адабалъул лъала, хадуб кин, къватӀиб кин лъалеб, росдал жамагӀаталъ гьабулеб къиматалъул лъала, Дагъистаналдаги хъвадарухъабаца, шагӀирзабаца къимат гьабулеб лъала, дур лъикӀаб поэзияги, магӀнаяб кучӀдулги, лъикӀаб хабарги, гьелъ рагӀи заман дуца тӀадирил цӀар, тӀадирил жамагӀаталъул цӀар, росдал жамагӀат гӀолохъабазул цӀар, гьелъ гьенир ругел лъикӀа-лъикӀал магӀнаял кучӀдузги, дица жиб-жиб кечӀалъул жо бицинаро дур, цохӀого цо кӀиго-лъабго кечӀ цӀар абизеги бегьила гьениб, цо Афганистаналдаса вуссинчӀев гӀолохъанчияс абураб кечӀалъ кьуна дур кӀудияб цӀар рагӀизабуна гьелъ, гьеб кочӀоса лъун магӀнаялъги, лъун гъварилъиялъги, гьел гӀолохъабазе бихьараб къоялъги, гьезие щварал орден-медалацаги. Гьединабго цоги-цоги цӀакъ гӀемерал лъикӀал кучӀдул руго, цӀар-цӀар кьун абиларо. Гьелъ, одо МухӀаммад, дурги, дур жамагӀаталъулги къимат борхана. Гьелъ борхалъудеги вахана. Хадуб ккун вахине къуватги кьеги, цевехун инеги пагьмуги, пероги бегӀерлъаги гьудул, къаламги бегӀерлъаги гьудул. Гьел сардал тун, макьу тун хъвалел гьел жал хъвадарухъасда гурони лъаларелъул кин бигьагощ хъвалел гьелале. Гьел гӀемер захӀматаб жо букӀуна, гьел захӀмалъиги барччун вахана мун дурго борхалъиялде. Гьеб борхалъиялда хутӀего, одо, мун 100 сон базегӀан. 100 сон хадуб цинги цоги нугӀлъи балагьила, тӀаде щиб гьарилеб, кин гьарибилале. Аллагьас хъизан-лъималазда баракат лъеги, дурго чорхое сахлъи кьеги. Кидаго гьединал къадруялда, къиматалда жамагӀаталда гьоркьовги, жамагӀаталъ къимат гьабизеги къуваталда хутӀа. АлхӀамдулиллагь, Аллагь, щибаб рецц дуе буго, дур лагъзади гьрида гъоралъ маналъаравлъун ватидал. قل يا عبادي абун рещтӀараб аяталъулъ рохели гӀемераб буго, дидаги щвей гьабидал. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. хӀурматиял магӀарулал, дие бокьун буго бицине лъикӀав инсанасул. Дида лъаралдасан гӀемер сонал гьечӀо МухӀаммад Биасланов. Гьев дида ватана унго-унгояв бусурманчи, лъикӀав инсан, лъикӀав хъвадарухъан, лъикӀав мугӀалим. Исана 80 сон тӀубалеб буго МухӀаммад Биасланов гьавуралдасан. Гьев гьавураб сонги гьоркьоб ккун, дие бокьун буго МухӀаммадие гьаризе халатаб гӀумруги сахлъиги. Аллагьас кидаго сах-саламат тайги, МухӀаммад, мун. Дун МухӀаммадихъе гӀемер щола, гьесулгун гӀемераб гара-чӀвари гьабула. Поэзиялда тӀасан букӀуна, рукӀа-рахъиналъул, гӀадамазул гӀумруялда тӀасан букӀуна. Да МухӀаммад ватана кутакалда лъикӀав чи. Киназдаго лъалеб батила, дол цересел 90-абилел сонал дун гьитӀинав чи вугониги, дида ракӀалда буго ПатӀимат Магаевалъ ахӀулеб МухӀаммад Биаслановасул «ГӀодоге, эбел» абураб, Афгъанистаналда вас чӀвараб мехалъ хъвараб поэма. ГӀемер чагӀи росулъ гьеб поэма рагӀигун, гьеб назму интелаха нилъеца, гьеб рагӀигун, чӀахӀиял чагӀи гӀодулаан, бадиса магӀу чвахулаан. Гьелъул байбихьи букӀане ккола: Афгъанистаналда рагъда вуго вас, ургъалица кверен кваналеб буго, каранда жаниб ракӀ бухӀулеб буго. Афгъанистаналде щибаб сордоялъ сабру хварай эбел пикрабалъ щола. Гьикъула васасда карандеги къан, кида мун, дир хирияв, вачӀуневилан. Ахиралдаги гьенир рукӀана гьадинал рагӀаби. Поэмаялъул ахир букӀана: Цон рогьалил цӀудул бекана кваркьи, каранда ругъун щун щапана лачен, Афгъанистаналъул борхалъиялда бана ТӀелекьесда согӀаб хвелалъ къвал. Гьудул чӀарадулей хури йихьулев хьунда вукӀинаро тӀокӀалъ хъаравул, хъахӀмике рещтӀина батӀияб тӀохда, тӀогьода хурхина их бачӀиндал най. Гьедин букӀана ахир. Нилъеда киназдаго лъала гьеб. ГӀемерисел пашман гьарулел рукӀараб гьеб кечӀ, гьеб поэма. Гьеб гуроги, МухӀаммадил руго гӀемерал халкъалъ пайда босизе рекъарал, магӀна босизе рекъарал гӀемерал кучӀдулги, поэмабиги. Живго кватӀун къватӀибе тӀехь биччаниги МухӀаммадица, гъиралда къабул гьабула гьесул цо бачӀараб кечӀги, кечӀ ахӀулел чагӀацаги, цӀализе бокьарал чагӀацаги. Гьанже нахъа гьесул къватӀибе бачӀараб тӀехь буго «РекӀел хьул» абураб тӀехь. Гьенир руго гьадинал рагӀаби: Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гӀураб росулъ гӀаги дир цӀар хутӀани. Хабалъун лъолелъул росдал жамагӀат, гӀадан ватӀалъанин пашманлъанани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гӀадамаллъун лъимал дир лъугьанани, дир зонохъе рачӀун яхӀ-намус цӀунун руго ниж дадаян гьес щуранани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гӀагарай хвечӀони дур хиялазулъ, букӀарабщиналъул хӀисаб гьабидал хӀеренаб асаралъ дуда къвал бани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, дугӀадулъ ккунани гьудулзабаца, къанил тӀупарабго кӀочон течӀого, ракӀалде щун цо-цо харбилъ рехсани. ЧӀаго вукӀагоги, кидаго ракӀалда вукӀина МухӀаммад. Гьарула дуе сахлъи, халатаб гӀумру, Аллагьас сах-саламат хутӀаги мун магӀарулазе. РакӀ-ракӀалъ баркула буго цоги нухалъ дир районцояв МухӀаммад Биаслановасда гьесул юбилей, 80 сон тӀубай. Гьарула МухӀаммадие жеги тӀадеги 50 сон. Дуе сахлъи, МухӀаммад, лъикӀ хутӀаги. Гун макьу гьечӀо магӀарулалъ, Афганистаналда рагъда вуго вас. Ургъалица керен кваналеб буго, каранда жаниб ракӀ гӀодулеб буго. Кибалиго доба, охо, рикӀкӀада бугеб, ой, рагъул гъугъаялъ гьей, о, дараман, гъугъ гьаюн йиго, о, канлъи. Афганистаналде щибаб сордоялъ сабру хварай эбел пикрабалъа щола. Афганистаналде щибаб сордоялъ сабру хварай эбел пикрабалъа щола. Гьикъула васасда карандеги къан, кида мун дихъе нахъ вуссуневила. Васас жаваб кьола моцӀ хутӀун бугин, хирияй дир эбел, яхӀ гьабейила. Кида гьеб моцӀ унеб, о-хо-хо, дир берзул канлъи, о-хо-хо. Ина, эбел, ина, огь, эбел, мун хӀалаккунге, хирияй. Унго бачӀинадай мун вихьараб къо, цӀакъ бачӀинеб, эбел, ургъел гьабуге. Унго бачӀинадай мун вихьараб къо, цӀакъ бачӀинеб, эбел, ургъел гьабуге. Росулъ тӀадран унел бертаби руго, бахӀаразе талихӀ гьарула дица. Дуе бертадеги дун хӀадур йиго. Лъала, эбел, лъала, сахлъи кьеги дуе. Эбел сардилъ васго гаргалей йиго, гирун-гирун унеб магӀуги бацӀцӀун. ЦӀваби борхалъуда паркъелел руго, пакъир, сон рогьалилъ божун букӀани. Афганистаназул кьурул сирталда тӀелекьа вас вуго дида вецӀулев. ЦӀумаз бусен лъураб борхалъиялда босулеб буго рухӀ магӀаруласул. Хвалда цебе гьесул, о-хо-хо, берзукь сверана, о-хо-хо. Сабурай эбелги, огь, эбел, инсул гьумерги, о-хо-хо. Гьавураб росуги гьудулзабиги, гьитӀинал вацалги мадугьалалъиги, гьавураб росуги гьудулзабиги, гьитӀинал вацалги мадугьалалъиги. Холев вуго эмен чияр ракьалда, чияс хӀетӀе чӀечӀеб кьурги кьоло. Дица къо борхана, мунги къулуге, къавулъе жаназа бачӀараб мехалъ. Гьардарайда хӀалай, ой, хӀикматай эбел, ой, гьарула угьдуге хирияй, дун вахъунаро, огь, эбел. Абурай дуцаги гӀайиб гьабуге, гьарунин гӀажалалъ кӀиялаго ратӀа. Абурай дуцаги гӀайиб гьабуге, гьаруна гӀажалалъ кӀиялго ратӀа. Ассаламу гӀалайкум, хирияв нижее вокьулев икьадир вас Биясланов МухӀаммад. Дица дуда ракӀ-ракӀалъ баркула ва хасго школалъул коллективалъ баркула дуца балеб бугеб 80 сон. Дуца нахъа тана берцинаб, яхӀ бугеб намусалъул гӀумру, росдада жанибги, Дагъистанда жанибги. Гьелъ дица дуе гьарула чорхое щулияб сахлъи, аваданлъи, лъимал, киназего гӀагарлъиялъа вохун тайги мун. Я Аллагь, ниж гӀадин Аллагьги разилъаги дуеса. МухӀаммад, дуца рагӀизабуна росдал цӀар, икьадир цӀар, дур кучӀдузасун, пасихӀал рагӀабигун, ва гьеб цохӀо тӀерекь гуребги бакӀа-бакӀалда ахӀула, цохӀо магӀарулав гуревги бакӀ-бакӀалда стенкабда школьникаца лъун буго дур пьесаябги дур гьабураб кучӀдуги. Кьеги дуе сахлъи, халатаб гӀумру, кидаго тайги мун даимго нижее вокьулелъул. Ниж дудаса чӀухӀарал, МухӀаммад. Сахлъи, рохел, халатаб гӀумру кьеги дуе. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من غفرته، فقار سلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، فقار سلا فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أذكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، أذكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته. ساعتي شجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال شرفا والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعيد لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعيد لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعيد لنا لإجابته. МухӀаммад Бияслановасда баркула гьавураб къо, гьарула гьесие щулияб сахлъи, халатаб берцинаб гӀумру. МагӀарул гӀадат-гӀамал, магӀарул намусгун яхӀ, гьавураб къоялдасан къадруялда цӀунарав, магӀарул мацӀ цӀунарав, магӀарул цӀар цӀунарав, магӀарул гъанси тудухъ рагьараб ракӀ цӀунарав. МухӀаммад Биясланов, баркула гьавураб къо, 100 сонилаб гӀумру гьарула дуе даим, дур пасихӀаб каламги, дур камилаб рагӀиги тӀаде гӀолеб гӀелалъе дарслъун букӀаян абе. Кинабго жо гьарзаяб заманалда вуго мун, бугелъул къимат гьечӀеб гӀасруялда вуго мун, гӀаламгун халкъ гьаглъараб, гьунар бугел рахчараб, чарахараб векалъул гӀаркьелги ккун вуго мун. ГӀадамазе насихӀат гьаб, гӀолеб гӀел кантӀизе, жугьаби ургъулаго ун ратана дур сонал, мун жеги херлъун гьечӀо, мун битӀун тӀогьолъ вуго, тӀурайги дур мурадал, дуй бокьухъе ракьалда. Дуца шакъиго къалам къадруялда цӀунана. ЦӀаргун мацӀ биларазе хъвачӀо дуца жугьаби, дуца хъахӀаб кагътида чӀегӀераб тӀакӀ лъун течӀо, къимат хъвараз цӀализе кколареб мухъ ургъичӀо. 80 сон, машалла, Аллагьас дуе кьурал, жеги кьеги Халикъас дуе берцинал сонал, гӀакълу-лъай биххичӀого, гӀанса кодоб кквечӀого, цӀодорал къасидатал нилъее хъвазе, МухӀаммад. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Астагъфируллагь, РахӀман, долго мунагьаздасан, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдасан, дудаса ракӀ гъафуллъун кӀалъараб кӀалалдасан, бахъараб хӀетӀалдасан, бегьараб квералдасан, мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀинтӀамун чӀеялдаса. Дудаса ракӀ гъафуллъун биччараб хӀухьладаса, дун квешлъи гьабулесда тӀад рекъон чӀеялдаса. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Биасланов МухӀаммад, ТӀелекьа шагӀир. Дида кӀиго-лъабго соналъ цеве ккун гурони лъалан вукӀинчӀо гьев. Амма унго-унгояв кьучӀав магӀарулав вукӀун вуго, цогӀего лъазе ккарав. Цинги дида рагӀулаан, Биасланов МухӀаммадица гьадинаб кечӀ хъван буго, цинги гьадинан ахӀулеб бугойилан абун, амма цинги дида лъан вукӀинчӀо, амма цӀакъ цебего ккезе ккараб гьудуллъиги букӀун буго нижер, цинги дица ракӀ-ракӀалъго баркула 80 сон тӀубай, 5-абилеб июналда букӀине рагӀула гьеб, цинги жегиги щулияб, сахлъи, халатаб гӀумру, 120 сонги гьадинал дие кьурал гӀадал тӀахьал хъвазе сахлъи кьеги гьесие. Амма тӀехь бачӀана дие гьес битӀун, кутакалда гъваридаб, магӀнаяб, цинги дица гьелъул хӀакъалъулъги хъван буго гьаниб. Биасланов МухӀаммадида 80 сон баркун. 80 сон баркизе къалев вуго, МухӀаммад. Дур тӀехьалда жанивги жиб-жиб ригьалъ вуго мун. Жеги гӀакълу гъваридав гӀакъил вуго мун гьенив. Гьалагаб чу квегъулев гӀолохъанчи вуго мун. МагӀарул шигӀрияб нух щвалде щварал асарал абадиялъ херлъулел хиялал гьечӀо гьенир. Сордо буго хӀадурлъун ХӀабиб нухда регӀизе, зобал руго рагьун ун, гьобол тӀаде вахине. Буракъ буго къачӀан чӀун, къутбу жинда рекӀине, Жибрил вуго гӀагарда, далиллъун цадахъ ине. Амлакал руго хӀайран, ХӀизбуллагь вачӀиналъул, хӀурул гӀинал руго щун, ШафигӀ кӀодо гьавизе. Гьардарав Аллагьасул илагьияб рахӀматалъ лахӀзаталде вахана хирияв аълаялде. МархӀаба, шагьру Ражаб, мигӀражалъул нур бараб, баркадуе авараг, Аллагьасул гьоболлъи. Цо рахъалъ рохел буго, чи чӀаго вукӀин буго, щуцӀа базегӀан. Цо рахъалъ гӀумру ун бугелъулха гӀемерисел. Цо-цо чи вукӀуна, гӀадамазе вокьулев, гӀемерал гӀасица вичӀониги, гъосул жиндир гӀамал-хасият гьедин чуд Биасланов МухӀаммад гӀадамазе вокьулев. Киназда вокьула гъов, даже гъов вихьичӀел чиясацин гъосул адресалда положительный чи, удивительно лъикӀ гӀамал-хасияталъул. Гьунарги бугеб, махщел бугев чи вуго. Цо чи хвараб махалъ, гъосда хадуб хутӀулаха гъос гьабураб лъикӀаб гӀамал, гъос гьабураб гӀадамазе пайдаяб жо, гъосул бицен лъугӀуларо. Гъосул эменги вукӀана дир мунагьал чураяв, кутакалдасан гӀадамазе пайда бугев, цӀа-цӀодор чӀун гъосул эменги. Гьев МухӀаммад дие кутакалда вокьулев чи вуго, жанир жамагӀаталъул гӀадамазги цӀакъ вокьула гьев. Аллагьас гьесие жегиги цӀикӀкӀун гӀумруги кьеги, гьесие сахлъиги кьеги. Цинги гьес гьарурал гъол асарал, хъварал асаралги, гъол кучӀдулги, гъол кинабго жо гӀемерал гӀолохъабаца, кучӀдухъабаца ахӀизеги ахӀула, бицинеги бицуна. Кин бугониги гӀумру унеб букӀунеб бугоха, даже жалкаха, гъол сонал ран вуго. Аллагьас рахъал соназул сахлъиги кьеги, гьесие Аллагьги гурхӀаги. Гьесул цо гӀодор чӀеги гьабун лъие букӀуна, цо гьесул 25 сон тӀубай. Цинги Аллагь гурхӀаги, гьес тӀаги лъеда кибе. Аллагь дуде баркала, МухӀаммад, Аллагь разилъаги. Дудаса гӀемераб пайда букӀуна гьаб жамагӀаталъе, тӀадри. Мун вачӀун кинаб гӀемераб пайда букӀуна. Дур сахлъи кьеги, МухӀаммад, Аллагьас чӀехӀе. Дуги сахлъи кьеги, баркала. гӀалайкум, ралагьаралги, гӀенеккаралги, живго нижер МухӀаммад Бираслановги. МухӀаммад, баркула, ракӀ-ракӀалъ баркула дуда юбилей. Соналгицин абиларо дица, соналдигӀан, соназда бараб жого батичӀо гьаб дуниялалда нилъер гӀумруялъул, цинги гьаниб тараб лъалкӀги, цинги абураб лъикӀаб рагӀиги, аварагасул хӀадисалда абухъе, лъикӀаб каламги садакъасан бугилан батани дида хъванха. Гьединан азарида бахинабеги дур лъикӀаб калам, лъикӀаб гурони рагӀи киданиги дида абулеб рагӀичӀев МухӀаммад Бирасланов. ГӀумру халалъаги дур, вукӀаго таги мун, дур гӀакъилаб каламалъе гӀоло, цинги дур насихӀатазе гӀоло, гьаб гӀелалъе, дир гӀелалъеги, дидаса хадуб бачӀунезеги, дида цебегицин бугезеги гӀемерал дарсал щварав чи вуго мун. Гьединлъидал дица гьеб дица абизе бугебги бугел кколха дир гьаб кочӀолъ, гьаб цо кечӀ цӀализе бокьун буго, МухӀаммад, дида жиндагоги лъала, «Гьудуллъи» журналалда бахъун букӀараб кечӀ буго «МухӀаммадие». Цинги кутакалда дица адаб гьабулев чи вуго МухӀаммад. Щайилего дун, дида гӀемерав рагӀарав, кватӀун гурун дида вихьичӀев чи ккана МухӀаммад Бирасланов. Хъвадарухъабазул цересел, цинги гъоб эпохайил абулеб заманаялъул сияхӀалда гъорлъги вугев, цевесеб кьердаги вугев. Дида вихьизеги кватӀарав чи ккана МухӀаммад. Щайгурелъул Кизилюрталдаги вукӀун, гьадинан жиндирго гъоб гӀадатлъиялъги, гӀамал берцинлъиялъги, цӀараздаги реццалдаги хадур лъугьинчӀолъиялъги батила, дун жанис гӀебед хьвадулев йикӀараб, цинги дун гӀодов кӀусулев йикӀараб секцияби, Хъвадарухъабазул союзалъул магӀарул секция букӀа, цоги-цоги бакӀал рукӀа, МухӀаммад вачӀунароан, дида вихьулароанха. Гьединлъидал гьедин гӀодовги чӀун, рокъов гӀодовги чӀун кӀвараб хъвалев, цинги бажарараб абулев, миллаталъе амма гьечӀого гӀоларев чи лъугьана Бирсланов МухӀаммадги гьесул рагӀиги. Баркала, МухӀаммад, дуе, дур гӀагарлъиялъеги, мун вокьулещиназеги, дур адаб гьабулещиназеги гӀоло, ахиралда ятаниги, дие гӀологи Аллагьас цӀунун таги мун, я Аллагь! ГьедигӀан гӀамал берцинав, гьедигӀан гьунарги бугев шагӀирги, насихӀатчиги, кутакалда бергьараб гӀадатлъиялъул магӀарулавги. Баркала мун вугелъухъ. ГьабсагӀат гьаб цо кечӀ цӀализе бокьун буго дица МухӀаммадие гьабураб. МухӀаммад Бирслановасе. Цониги лъикӀаб хабар рагӀуларел гьиназда, дур цӀар бихьараб гӀола ракӀ гӀодобе биччазе, баракатал, камилал умумузул гьаракьалъ шигӀру цӀалулев дуца шукругун сабру кьола. Дир гӀумруялъ цӀаларал рагӀул устарзабазул цӀарал рищулеб мехалъ, мунги щола ракӀалде. Адабияталъулго аслу адаб бугеблъи мун лъаралдаса хадуб бажарана бичӀчӀизе. ШагӀирлъигун гӀаданлъи, дие рорхатав инсан, иманияб гӀадатлъи, ккведал тӀокӀав МухӀаммад, дур гӀодобе биччараб гьунар гӀакъилаб букӀун, гӀададисеб реццалъул лагълъун ккечӀев МухӀаммад. Умумул рагӀизарун, наслаби кантӀизарун, заманалъ тохлъаразе тамахго дарсал кьолев. Дур гӀел бугебгӀан мехалъ, миллаталъул ирсилаз, Аллагьасул нухги ккун, бачина нилъер тарих. АскӀой гӀодойги кӀусун, къойил гӀенеккилаан, адабгун адабият цолъарав духъ, МухӀаммад. Гьединлъидал яккула гьал жамгӀиял гьиназде, гьезул годекӀанисан Бирсланов рагӀизе. ГӀисинккун кӀочон тола миллаталъул унтаби, гьелъул гъастӀа цолъула ахӀул-гухӀил наслаби. Сиялда гӀодор чӀарал гӀакъилал умумузухъ рахъун чӀун гӀенеккула магӀарул гӀолохъаби. Аллагьас цӀунун таги мунги гьелги, МухӀаммад, нилъин абураб рагӀул къуватгун къадру лъазе, ахирзаманаялъул нухазда таричӀого, тарих кӀудияб миллат кӀодолъиялда гвезе. Баркала, баркула, МухӀаммад Бияслан устар, цойгиги нухалъ. Сахлъиялда таги, ракӀ бохун таги, баракаталъул цӀун таги дур ракӀги, дур сверухълъиги. Баркала. Дуйги Аллагьас сахлъи кьеги. Я Аллагь. الرحمن يا الله، الرحيم يا الله، الملك يا الله، القدوس يا الله، السلام يا الله، المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله، المتكبر يا الله، الخالق يا الله، البارئ يا الله، المصور يا الله، الغفار يا الله، القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، الوابز يا الله. الله، الله، يا الله، محمد رسول الله، محمد حبيب الله، محمد نبي الله. الله، الله، يا الله، محمد رسول الله. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Авар адабият бокьулел шагӀирзаби, гӀалимзаби, мугӀалимзаби, гӀадатиял гӀадамал. Жакъа буго МухӀаммад Бияслановсул, кӀудияв шагӀир, гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат цӀикӀкӀарав, халкъалъго адаб-хӀурмат гьабулев 80 сон тӀубаялъул юбилей. Дие бокьун буго гьеб юбилейги баркун цо кӀиго рагӀи абизе гьесул хӀакъалъулъ. МухӀаммад вуго гӀадатияв инсан, магӀарул гӀадат-гӀамалги цӀунарав, жиндир чорхолъ яхӀ-намус бугев, ракӀбацӀцӀадав гӀадан. МухӀаммадил цо гьадинаб кечӀ буго. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гӀураб росулъгӀаги дир цӀар хутӀани, хабар лъолеб мехалъ росдал гӀадамал, гӀадан ватӀалъанин, пашманлъанани. Гьадин хъвана къваридаго макъамалда жиндирго гӀумруялъул пикруги гьабулаго МухӀаммадица. МухӀаммад Биясланов инсанасул гӀумруялъул нахъе толеб лъалкӀги, цӀарги, гьесул иш-пишаги кӀоченчӀого букӀине. МухӀаммадица нахъа тана жив лъалебщиназда ва тӀекьадерил жамагӀаталъе, росдал хадур гӀолеб гӀелалъе кӀочон толарел бакъул бухӀиялъулги цӀадал лъадал, гӀуразги жиб чучазабуларел гъваридал гӀаданлъиялъулги гӀелмуялъулги лъалкӀал. БегӀераб къалмил къуваталдалъун гьес гӀунцӀана гӀадамазда гьоркьоб гьуинлъиялъулги, гӀумруялъул гьудуллъиялъулги берцинлъабазул, гьелъул сверабазул согӀлъиялъул, гьелъул рорхабазул кьучӀаб, щулияб, биххулареб, рекӀедаса рекӀеде кьолеб, лъолеб гӀадамасул гӀамалазул кьо. МухӀаммад ккола дир кӀудияв цоногӀав, дир вукӀарав мугӀалим, дие тарбия кьурав, гӀакълу, лъай малъарав кӀудияв шагӀир. Юбилейги баркун дие бокьун буго гьесие гьаризе сахлъиялда, рохалида ва халатаб гӀумруялда ине батаги гьесул гӀумру Аллагьас нус-нус сонаца. السلام عليك أسمى الأسمياء، السلام عليك أزكى الأزكياء، السلام عليك أحمد. أحمد يا حبيبي، السلام عليك طه يا طبيبي. السلام عليك أحمد يا محمد، السلام عليك طه يا ممجد. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. السلام عليك يا حسنا تفرد، السلام عليك يا ماحي الذنوب، السلام عليك يا جلي الكرب، السلام عليك يا خير الأنام، السلام عليك يا بدر التمام، السلام عليك يا نور الظلام. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Дуда лъалаха, дурги гьудул, дирги гьудул, МухӀаммад Биарсланов, аваразул шагӀирасул 5-абилеб июналъ тӀубала 80 сон. Бокьилаан цо кӀиго рагӀи мун Кавказалъул халкъияв поэт хӀисабалда дуцаги абизе бокьун буго. МухӀаммад Биарсланов ккола магӀарузул чӀухӀиги, магӀарузул гӀаданлъиги, магӀарузул гӀадатги, гӀамалги цӀунарав унго-унгояв мугӀалимги, унго-унгояв шагӀирги, унго-унгояв гӀаданги. Бищун кӀудияб, Некрасовас абуна, бищунго захӀматаб жо бугила хъвадарухъанасе гӀаданлъун вукӀине. МухӀаммадида кӀвана гӀаданлъун вукӀине, кив вугониги, кив кканиги, кидаго цӀуна магӀарул чилъиги, магӀарул каранлъиги, магӀарул кинабго лъикӀабщинаб жо. Умумузулъе ирсалъе тараб лъикӀабщинаб жоги цӀунана. Гьелда рекъарал кучӀдулги хъвана гьес, гьедин руго гьесул асаралги. Гьесул асарал, дида лъала, 30-гогӀан кочӀохъанас ахӀула гьесул кучӀдул, ахӀизе мустахӀикъал рукӀинчӀилани, гьел ахӀилароан, мустахӀикъалги рукӀун, гьединал лъикӀал кучӀдулги рукӀун, гьедин ахӀизеги ахӀула. Гьев цевего хъвадарул, дидасаги цеве хъвадаризе байбихьарав чи вуго, хъвадарул чагӀи гӀемер руго, амма хъвадарухъан вукӀине ккани гӀумру лъазе ккола гӀадамасда. Унго-унгояб къайдалъ гӀумру лъачӀони, поэтги вахъунаро, шагӀирги вахъунаро, хъвадарухъанги вахъуларо. Гьев гӀемераб гӀумруялъ кӀвекӀарав, гӀемер жоги лъалев, гӀемерал гьудулзабиги ругел, магӀарулъиги бокьулел, гьелдахун свин гьечӀеб рокьиги бугев чи, унго-унгояв магӀарулав. Гьесие, нилъеда лъала, гьев мустахӀикъав вукӀун, гьабсагӀат кьолел шапакъатал гӀемерал руго мустахӀикъал гурел. Гьев мустахӀикъав вукӀун, гьев васана Кавказалъул хъвадарухъабазул членлъун. Гьесда нилъеца гьеб ракӀ-ракӀалъго баркулеги буго. Гьелъие гьев мустахӀикъав вуго. Гьев Кавказалъул гурев, Россиялъулги вукӀине кколев член вуго гьев. Гьанже цо-цо чагӀи руго, унго-унгоял хъвадарухъаби гӀадулъ хутӀула, цо цере кӀанцӀалха, цере кӀанцӀазе, Россиялъулги абула, добги абула, гъобги абула, редит тӀад бугеб, тӀорахь гъорлъ бугеб заманги буго. Гьелъул къимат гьабулел чи, къимат гьабизе лъаларел рикӀкӀадаса чи рукӀун, гьев мустахӀикъал чагӀазе мустахӀикъал цӀаралги кьоларо, гьесда дица ракӀ-ракӀалъго баркула гьесул кӀудияб юбилейги, гьесие кьураб мустахӀикъаб цӀарги, Кавказалъул хъвадарухъабазул членлъиги, кинабго лъикӀаб жо ракӀ-ракӀалъго баркула. Дица гуребги гьев вокьулев, гьесул асарал цӀалулелщинал чагӀаца гьесда баркула, щайгурелъул гьес жиндирго хатӀ, жиндирго бакӀ тана аваразул адабияталда жаниб. Гьев хутӀизеги буго, букӀинеги буго киназего мисаллъун.